Abo, abo, wari mata libyo. Yam nungay ba wari mata libyo ba ko abo? Kariya ba? Wari liyoy ba? Lige. Isugi wari lige. Kari wari liyo kya? Khangde abo, yam nungay ba ama hekta libiyo? Bud ki libiyo yam kiba abo ko? Bud ki libiyo. Noy bu, bud ki liradi yam kini niya. Nungdangdaga chathokpa ngamoy. Madu na taba nungay ba malirage siya? Se, taro. Nanakongdo fazana sengdo. Hoy abo. Adudi lirage taro ko. Thaina mamangayda laybak amada kambrang chak temsenu kaubi uchek amo mama layrambore. Nongma mana ngasidi ipam chalugige haidana ke nange tawrakpada makhong adu motlamduna hamdoke na khalladana ne. Parap nomho lakpana turel yawre edo. Adudaydi kaidawre abo, makho hamdokrabra? Adaydi ne mana ne turendu yawrakpada ne. Bamun matay manaw makaki san amo mapi amana. Turendu lan bada sana duna layramba waiku manam nung mukpakpa amagi mathakta niyatuna chatkibagi waiku do sati na naradana shawduna layramba tanja hek thoura boydo. Jareda ko saita sida onthongna ningthijaraba nungpak ama leiramedana sidia sidabu phamdana khoningdum nana takthoage Adudaydi kaidawre abo? Waikududi kemta lengaktra? Lengdabay bu. Waiku dudi ngasaigi sanduna netlambagi ne naman gidna shawduna leirimni do. Tanja duda muka kamrang chakna mathakta tongchalaba dudadi. Bamon matay manawgi masalum labi sanbi aduna aigi inanggal apakba sida netlambagi naringay chairak sida takhat pi kamrang sak asina mo inanggal asida tongsillarene siya pai kangu ko nang nakhong do sapkhairage ima kainoy me sibo ma ayo na abna sileme ayo Kamrang sakto khang bane na bane padrang launa paikhat khidana manak ta horamba haining pambi magi masada ko hek tongure do kamrang sakna haining masadu da khangtong hek tongudu da haining amun ba makhok loiraba ma thok hek kelakpada makha da salamba kaksing kokchau bi magi makok ta kok hek tarura boire Kaksing kuksawi naramoydroy bien. Na bahai babu makok tu kai dim ni ne kai di ba. Ayo ma, ayo, naman na loy. Kasi ngay gikok sida po nano ni ngaw sinari sibo. Kok si sukay na malini. Kay no ni ay bo, kamay tawag doon ni sibo. Naman na loy. Ay ni ngay biya sinauwi ko. Karito eda na ngaw sinari no ni. Ay ko kasi natra di magita pamilay maghilay taba dumangay. Adudaydi kaidawre abo? Adudaydi kaksing do naman gradana mapam marang khangdana chien gedana ne. Tumdana leiba okpi magi makhoi dogda khangchi hekchi ure do. Kari nun he kakchiang kok chau bia sina
옥비에게 쾌독시다 핵다 찍이버시보 ꯑꯩꯅ ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯥꯅ ꯆꯤꯛꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯂꯐꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄꯤꯌꯦꯁꯤꯅ ꯍꯩꯔꯪ ꯇꯨꯔꯪ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯥꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩ ꯑꯣꯛꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯩꯍꯠꯇꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯂꯐꯨꯁꯤꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯂꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯟꯊꯔꯛꯏ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯇꯨꯊꯔꯛꯏꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯐꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯦ 하이리버니네 ꯆꯩꯔꯛꯏꯝꯅꯤꯅꯦ ꯁꯝꯕꯟꯗ ꯍꯩ ꯁꯝꯕꯜꯂ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯍꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯐꯩ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯨꯒꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯍꯟꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯁꯝꯕꯟꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ 이배 하이리미네 삼반두수 삼반 마디 란자디에다나 아다이디 고농 영나다나 닝타욱다 와깔루레도 홍바나 아다이디 닝타우링 토르이 사나 고농 마농다기 마나이 마산가 로이나라다나 와이얼 상담나 라인 해 닝타욱도 ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯜ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯥꯡꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯕꯗ ꯉꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠꯁꯤꯡꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯛꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯤꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯨꯕꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯐ ꯐꯖꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯝꯂꯣꯗꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯋꯥꯀꯠ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯌꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯋꯥꯀꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯅꯣ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯥ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯕꯅ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯌꯥ ꯈꯥꯗ ꯆꯪꯖꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯀꯠꯇꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯖꯔꯣ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯋꯥꯀꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯑꯣꯏꯔꯦꯖꯥꯠꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯈꯣ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯇꯥꯈꯤꯁꯦ 이닝ꯊꯧ 이붕어 나나이 콩반 ꯑꯩ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣ 이닝ꯊꯧ 이붕어 나나이 콩발 ꯑꯩ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ 이닝ꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ 하이로 따르기 이닝ꯊꯧ 이붕어 나나이 콩발 ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯣꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯨꯗꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ 하유 아두다라 ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ 이닝ꯊꯧ 이붕어 나나이 콩발 ꯑꯩꯒꯤ 이사이꼴시다 ngamu ngakra isingda hainajaba apikpa jiba kayasu leijaduna pukning leitana leijarambani adubu iningsthau ngarang numit na wato lomlak pagkahanduda inagta leiriba sambal mana mathong maram khangdaba makai khongbal egi isada jam hekta silaktuna
ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯑꯅꯩꯕ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯣꯟꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯕꯤ ꯉꯥꯃꯨ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯒ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠꯇꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯌꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯝꯕꯜꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ngasi phauba ingna chikna leminazarambbi ngamu ngakra kanana kadaida kadonda leikrabage mafam amata khangnadre ki khibana lot khrabra natraga sambalna tu tharakpagi akanba saphuna yeibada siba yaw khrabra haibasu khangjadre ningthau fare nafamda phamjaruro chatkibadi yadriko wayel ase loidri phauba senapati takpisi ningthau sambal haibadu karakpara laklabadi mabu kaushilo phagani ningthau laktragana lani thaduna magi laifamdagi kaukhatlu chosalu sambal leitro leirabadi iningthau sana nakta changlaktuna iningthauda punem jarulo iningthau ibungo nanai sambal aina khurumjari sambal haibadu nangla iningthau adudi hayu achumba asyeng pata haijagani leipak miyamna sakhini nanai ai achumba asyeng bata haijagani leipak miyamna sakhini hayu sambal nang haujik ta khongbalna leipak mangda haikibadu tarabra taja hawi iningthau adudi hayu matau karamna sambal nangna khongbadan lansili narol chumu nanai khongban na shana mangda hangat chakhiba khudingmak achumba ngaktani iningthau adubu iningthau ibungo nanai sambal aina tauge haiduna taukhibadi nachadi aigi inak nakna leiminajabi lafuna khanghaudana tu tharakpadagi sambal aina ngak pangamhaudabadagi sambal aisu khongbanda lafuga loinana jam launa tasan minajabani asidani nanai aina haijaba phare nafam na phamjaro chatkibadi yade ko phagani iningthau lafu madi karigino sum adum hauduna leitradana mabu ngak sheliba sambalda aduk lumba masaduna nansiluribadi taribra senapati takpisi ningthau lafudu koksilo magi watashi phagani ningthau lebak macha sa lafu yauri bro lafu leirabadi iningthau gi sana nakta laktuna khurum jarulo iningthau ibungo nanai lafu ai khurumjari lafu asyengba asumbada haijagani leipak meyamna sakhini hana haiko iningthau ibungo nanai ai asyengba asumbata haijagani leipak miyamna sakhini karigino lafu nangde nadom adum leptuna hauduna taru tanan leigedi haidraduna leiminariba sambalda tusinduna nansilluribadi nangna nansinbada sambaldo khongbal yowna nanga tasinmanare haiduna haujikta leipak mangda haikribado nang tahou natra haujikti kari hainingli iningthau ibungo nanai lafu aisu aina tuge haina tujaba nachadi magi mathong huktabi opi mana mathong maram khangdaba makhai lafu aingonda naihatlabadagi khangba ngamdradana sambanda tu thakibani nanai aigi iran kan iyo opi na naibadagi opi dudi nang hana kari taurui nanai lafu ainabu karibu tauruni haibage iningthau aidi chumna icham chamna leptuna haujaduna leijabani okpi mana magi noiraba kallaba lumlaba masaduna taktana nairabada khangba ngamlaktadana nanai lafu ai tujakhiban nanai aidana chade mapung phadriba lafu macha mayam amasu okpi mana naihattana manghan biramlabani ne ningthau iyo kari yuni ngasigi nakoigi wa mayam singasibo iyo okpi mana senapati takpisi ningthau okpi do kauru leitrabadi lani thaduna kauru matik chap chana warak kadabani phagani ningthau lebak macha sa
ꯑꯣꯛꯄꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯗꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯛꯄꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯏꯌꯥ ꯆꯥꯒꯟꯕ ꯂꯨꯋꯥꯎꯕ ꯑꯣꯛꯄꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯐꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯕꯗꯨꯗ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯛꯄꯤ ꯑꯩ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯐꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ 이야, 아춤 ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯂꯧꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯖꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯍꯪꯒꯠꯆꯕ ꯇꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? 하유 따시. ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. 이닝ꯊꯧ 이붕어 ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯛꯄꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯇ ꯇꯥꯏꯅꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯂꯐꯨꯗ ꯅꯩꯔꯨꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ. 이야, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ 인신ꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? 나롤 ꯆꯨꯝꯃꯣꯍꯦ. 이닝ꯊꯧ nanaay ay naidom tumin na tumduna layringayda. Kakchiyang kokchawbi mana nanaay okpi ay gi khoidaw sida chiglakpadagi. Naman khaduna koi chen ba. Au ba aphang ba nga thu theng thuduna. Awa chayna khang bada laphu da theng lubani ningthau ibungo. लफूद थियेंग. Adu tanasu chayna ado khang ba ngamkhiba natte ne ningthau. करी वानो ओक्पी नंग हाइरिबसिदि ताबद नुंगाइतेदा चाउख्रबा ओक्पी नंगी खोइदौद पिक्ख्रबा कक्सिंगना चिक्पदगी नंगना खांगफम खंगददुना चेलकपदा लफुद थेंगलुबनी हाइबा Achumbani ningthau ibungo. Asidagi henba nanay ay karisu haijani leijade. कक्चेंग कोकचाउबी करी नुंगाइतबा लेइदुना साबगा तुम्बगा तौदुना लेइजबा ओक्पी मंगोंदा करीगी चिक्लुरिबा ꯀꯛꯆꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯩꯅꯤꯀꯣ ꯑꯕꯣ. 마니 쭈미 이슈나 하이바 쭈미 하이레 와리 따바 야마 하이레 뭐 하 아다이디 까다오레 캉아브라 이야 깍쟁 꼭자우비 करी नुंगाइतबा लेइदुना चाबगा तुम्बगा तौदुना लेइजबा ओक्पी मंगोंदा करीगी चिक्लुरिबा 이닝ꯊꯧ nanay kakseng aidi nungmagi tawpham thokpa isa isugi isagi isinjak thiba adum chachabani isinjak thiba na aigi ithawni isinjak thiba chatlingai mamun pharaba hining mana kakcheng aigi lawai da taraktana yaibadagi naman khradana tawpham khangdabadagi koi chen duna khangbada kunduna leiriba okpi gi khoidauda chikduna chaina khanglubani iningthau ibungo nanai aidi okpi magi khoidawni haibasu khangjadi nanai aigidi ikok asisu kairibani 아이 하이닝도 꺾을루 이닝 타우 이붕어 나나이 하이닝 아이 레이저레 아이 하이닝 아춤바 아시행보다 하이저가니 하나 하이코 이닝 타우 아두리 하이닝 năng tarabana kakchieng na hojik leipak mang da hai khriba nang na kakchieng I makok ta tasin duna karigi makok thugai ruri napambi da adum panja duna leige di haidarana 이닝 타우 이붕어 나나이 하이닝 아이기 마문 파르바 이밤비에시다 마기 캄브랑짝 하이비 딱hat비에시나 칸리 동실락바다기 나나이 에이기엔 바니 마카다 각지엔 꼭자우비 짤리 하이바수 캉자하우드레 닝타우 컴프랑 작나 낭원도 똥신바다기 낭나 끼엔바니 하이바 이닝타우 각시eng 마카 쌀리 하이바수 컹호우더라 이닝타우 파나부 누가이 헤이 ngasi na khoigi wakat mayam sing asidi adudi senapati khampang chak tu leibra magi machil hangmana chungani lao hayo Abua, abdi khambrang sak to mu kau khalabra. câu khát lê khảm rang chạc tu lại đó nôm hâu
ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯣꯅꯤ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯗꯤ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯆꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯣ ꯀꯦꯅ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯦꯗꯣ 이닝ꯊꯧ 이붕어 나나의 감브랑 짝나 사나 쿠야 카다 쿠름제리 ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯆꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ 황제래 이닝ꯊꯧ 사나야탕 딱비시 아줌바 아시행바두다 하이제가니 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯈꯠ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯤꯡꯅ ꯀꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯛꯆꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤ 이닝ꯊꯧ 이붕어 나나에게디 까리슈 떠우제데 좀나 이밤 쩌쩌닝버기 호베 뚜렌 꿈두나 눈빡 파자바 아마기 마탁다 쿠닝아세 난자루바 각다니 마두다 강호우다나 와이쿠나 쿠닝시다 짭 핵다 짭두나 아이부 소한비리바니 이닝ꯊꯧ 아이씨 머시리 와이쿠 ꯀꯧꯈꯠꯄ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯈꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯕꯣ ꯀꯧꯈꯠꯂꯦ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯈꯠꯂꯦꯗꯣ ꯐꯟꯅ ꯄꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯧꯒꯥꯟ ꯊꯥꯡꯉꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯝꯄ꯭ꯔꯥꯡꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯆꯞꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯔꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯅꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯏꯅꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯝꯔꯥꯡꯆꯥꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯅꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯥꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯝꯔꯥꯡꯆꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯞꯂꯨꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯅꯦꯠꯂꯝꯕꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯁꯤꯒꯨꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯅꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯈꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯕꯦꯟ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯈꯪꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯑꯗꯩ ꯋꯥꯌꯦꯜꯗꯨ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯁꯟꯗꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯉꯛꯑꯦꯗꯣ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯟꯕꯤ 딱비유 이닝ꯊꯧ 나나이 아이니 바몬 마타이 마나우나 로이바 선비도 ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯟꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯏꯈꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯋꯥꯏꯈꯨꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯁꯟꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ 이닝ꯊꯧ 이붕어 나나이 아이 turél ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ 이진작 티버디 ꯆꯠꯆꯔꯨꯏ 와이쿠기 만난간다 넷리 하이버두디 나나이 아이디 ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯟꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ 이닝ꯊꯧ 이붕어 나나이 아이기디 아이부 로이비리바 바몬 마타이 마나우나 파진두나 푼신두나 탐비바니나 노ꯡ마따수 이복 탄나 사직 자바 팡제디 이샤나 티르가 짜지닝바다기 사직 한옥 티바 짰바기 또레 란바다 토키바 토독 오이리니 나나이 아이디 와이쿠 레이 하이바수 칸자호디 파레 전비 나팜다 팜루로 산부 마북 단나 삐져가니 강다바 바몰 마타이 마나우디 와흥 빠흥 버느 쭝가니
ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯁꯟ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕు ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯝꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯟꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯟꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯔꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯤꯆꯥꯔꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯌꯦ 이수 아니부와 와리시 누가이브로 Nungaye bo. 파레 아드디 너희는 누가이라디 마탕디 시댁이 hen 누가이바만 리비게 아도 아 ngasi기디 포타라시과 Hoy abo.